napalabas. Kas kinig gringo, nakatuon met ti matang ni Marisol iti gameng anay kali iti rancho. Kinasarita na ni Luciano may papan iti gameng. Saan madlatang imbaga ni Luciano ti Amuna may papan iti gameng. Amuna na paggaday toy. Iti may sangal daw, agmay-maysa ni Rafael ang nagsawar iti kabakiran. Di na napuutan ti panakagteng na iti katengaan ti kabakiran. Nakasabat iti maysa abaket. Kinasarita na daytoy, aging ka nga inted na ti balon na adanom, gaputa mawaw ti baket. At daimbaga ti baket asaan analipatan ni Rafael, adak kelmet ti kay papanan na kini Julia. Itagagayem, at tuwin tituloy tinubela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Agpada tala nga sana makamoy tinapaspasamak iti, Marisol. Iso adi ka kumamot na turay. Amang ano agbabawi kanta. Awan pagbabawian ni Siak, Rafael? Iti da ito na kinabaknang ni Siak. Agbabawi ka din ni Siak? Masigurado ni Siak. Awan to ti pagbabawian ni Siak. Napalangguad ka. Isu at tandaan nam to'y kunak. Agbabawi kanta. Abangan no di manen agsusurot ti ibaga ni Don Alfonso. Urayin tananang. Urayag kabawan. Patsik apod no dagiti ibagana. Nay, isuday kan. Senyor, naimbag nga orasyo. Naimbag nga orasyo, senyor. Si. Kumusta kayon? Sang kakita na ka? Imay kamin dito'y idinapan alawas, senyor. Malagip na kami. Si. Don Alfonso. Sakti may sa kadagiti singin nga anak da di Don Esteban Gabriel. Ken Lolita. Sekan ni Julia. Wen, siyak nagpaiso. Aniya, tigagaran ni da kayo. Senyor. Sige, ibagan ni da kayo. Guwapo ni iso. Karo prupa dahil amigo Esteban. Talaga? Senyor? Karo prupak dahil di Papa Esteban? Kasla makikita ni Jack dahil di amigo Esteban itilangan ni siya iho. Agyaman ak, senyor. Napang-aranak iti day tanging bagayo. Kasta, muy bien, hijo. Idita, ayan ni Gringo? Saan nga ibagbaga ni Gringo no sa dino ti papapanan na? Iso asaan mo kumaadamagan kanya? Pilosopo ni Sika, Idita. Talaga mo't asaan ko nga amo no sa dino ti papapanan na? Naimimbagan ti kastoy. Oray no amok ti tinurong ni Gringo. Saan kulatan nga ibagbaga? Agrabwatak kit di matanda papanak.
Ganda niya akong itibintang. Sapay ko mata masarakak ni Burton. Napatag ti pagsaritaan mi. Ang ti bulos amanok iti arubayan na ito, balay. Adapay nakatangkal na babo iti masikigan ti balay. Kasla jakpat siya na balay ni Burton dayta. Apo! Apo! Aso. Aba na kumagat dayta. Sawage! Sawage! Sino? Oy! Gringo! Si Kawat Kayam! Wen Burton! Agyamanak. Nasarakak mitlag ni Burton. Nagbaliw akon, Gringo. Kasta? Awanan ti grupo. Nagsisina kami. Angem, anya ti bagamaya. Kaya't ka nga ala nakadwak. Kaduam nga. Mangsapol iti gamang. Numasarakan ta. Uray pagguduan ta no isot kayat mo. Tinapatag kita dakadwak. Agpaiso, Gringo. Uray agpinirmata iti katulagan, Burton. Masiguradom sakit ti kaadang agpaiso ti gamang ah. Kasla, kastan? Bueno, pagsaritaan ta na imbag, dagiti maramid. Agyamanak, Burton. Kunaklano di ka dumngag kadagiti bagak. Bakit? Mangyag ka man, iti pagpalamis. Wag! Mabitlaan! Ada ka boses ti asawa, ma, Burton. Sino man? Dahito yan. Lagrimas. Sika? Senyorito. Inasawak nila Grimas. Dakkelan ti sikog na. Maragsakan para kada kayo, Burton. Lagrimas. Agyamanak, Senyorito Gringo. Sige, senyorito. Agpalamis kayo pa ititubog tinyog. Mala, pasensya mo dito'y pagsangwan tayo, Senyorito. Sagay sata kakaroyan. Makapabang-arik na ti kastoy ngayon naman no nadagang ti panawan. Uwen, Burton. Adan to gaya man anak yo. Duapay abulan. Agpas ngayak ton. Talaga? Sabay ko ma, manayon ti ragsak yo, Burton, Lagrimas. Agyaman kami. Mala, inumumon ti tubog tinyaw. Apay nga ta. Sa dino tinapanan ni Gringo. Lumlum na kanjay init ng awan pailaang. Ayan ni Gringo. Talaga nga urayan namit asumangpat ni Gringo. Oh? Apay na saan nagtagari ni Sika? Urayak asumangpat. Jak ammo ti tinurong na. Ammo ni siyak no anya ti pakaringguran ni iso. Uray pay ni Rafael. Amo ni siyak ti araramidan ni iso. Anya. Iso nakayat ni siyak nakasarita ni Gringo. Anya. Kayat ni siyak nakasarita may papan iti maysa na napatag na banag. Iso na ibaga na dagos ni sikakan ni siyak. No addan ni iso. Rafael, anya dagita ikarkargam iti supot. Balon ko pagsukatan. Anya, papanam. Jak masigurado no sa dina. At dalamapan ko sa pula na tao. Anya,
Malagip yu timbaga ka nakita ka ba kay? Apay day jay. Saan ka makaid na amang pampanunot ka dagit imbaga na? Saan ko amaawatan ti kayat ng ibaga? Isu amapan ko sa pulen. Anak. Amang ano sana ka makasubli adagos. Isu nga gitugotak iti pagsukatak. Angam, napagad iti kabakiran. Agan nadak. Makapadanag kamot, anak ko. Di nakpakadanagan nanang. Agan an nadak. Anya ti kaya ta sa wenday tao, Senyorito Gringaw. Apay akadom da Bortown. Di ka madanagan, Luciano. Saan nga agawan ni Burton ti posisyon mo? Kas katalak ni Marisol dito rancho. Ha? Sa bali ti makagapo, no apay ngay nayabak da Burton. Ken ti 5 tao na. Anya ti aramidin nyo di tao. Da kami ti mangbirok iti naikali a kinabak nang dito rancho. Anya? Sayang dahi jay, no di masarakan. Sayang, no di pa kay ranudan. Sapay ko ba? Ta saan da masarakan? Narigatan. Agaramit kami iti temporaryo a pagpalabasan mi iti rabi, iti may sapa sa tirancho. Tapno saan kami nga umay ditoy? Senyorita o. Agungit laki din ni Senyorita Marisol no maamuan na day tao. Apay ngamin nga ibagam. Di ka ginlalay nga. Maditikas ta. Awan pagkarkarit ka o. Ibagbagak Burton! lang di. Burton! Adda ka din tayo binaunta mapan gimatang iti vino? Awan pa Senyorito. Madamdama pa siguro day jay. Adayo matinapanan naging matangan. Sa nabale, basta damagatang na. Agraragsak tayo ita. Senyorito Gringaw, agungit lagi din ni Marisol no maamuan na tararamida. Aguray ka man, Luciano. Asino ka amang ibagbaga kanyak iti kasta? Diyak kaya't tikin naman nakibiyang mo. Iso at di la mabalin nga umadayo ka pailaeng. Mabalin? Senyorito. Diyak kaya't amang ngag mo ti pagsaritaan mi kaniburton. Iso nga daywan na kami pailaeng. Naimpag ngagsapam, Senyorita. Nagsapa ni si Luciano. Kapota napatagtig agarak, Senyorita. Si, anya day na. Nagsubli da Burton, ken ti 5 kakadwana. At dadayta iti rancho. Ke? Wen, Senyorita. Ket no sanag nagbiddaut, ti naikali agamang ti gagarada. Ha! No pwede! Papalayan nida kayo isuda? Saan mi akabala na papanawon ida? Kaputan ni Senyorito Gringaw tinang pasubli kadakwada. Ke? Iti anya na rason na pinagsubli ni iso dagijay na bandido? Salsalud-sudag dayta, Senyorita. Ket ti kinabaknang ti nawata ka makagapaw. Talaga na kontrabida iti biyag ni siyak dagijay na singin. Kabsat mo ida, Senyorita. Apay no, aklunem dayta na kinapudnaw, ket agbibingay kayo niti sanikwa ang napanawan day di Senyor Esteban. Awan siguro ti riribok. No pwede! Saan na itulok ni siyak nakasta ti mapasama? Saan la na dayta? Nalpasan ti testamento ti sanikwa day di papa. Saan na mabaliwan day dyan? Ni Gringo, tinapagsilpo ang mapa, tinaikala kinabaklan. Nagsayatan, numasara kami, pagbibingayan mi kano. Kasano nga ta, ti kinapudno tayo jay, ngimbaga na. Burton! Mapalin tayo tagpatakdo iti kalapaw iti asidek ti waig.
Puro sa dino ang pasentiran dyan, gringo! Mabalik! Bakit dia? Ngayong kasayatan iti asidag tiway. No sa dino ti kayat mo! Iso, ti masurot, gringo! Tuwan amin ita, gringo! Awan, ti baga kasab! Iti anyaman niya baga! Kapo, tamo kapag sayatan tayo amin! Ti pampanunutin ita! Agyaman no kasta Burton. Agtinulong ta! Para iti pagnamayan tayo amin! Sa dino ti ayam daytan, Luciano! Saan ko ang masigurado, senyorita? Alam mo dyan ang biglaw! Tinasilig ti karayan ti tinurong na! Saan na mabalik na kastoy na aramidan ni Gringo? Ni Shock ti akin kokwa iti asyenda! Masapol na ibagata ni Isoda! Noan niya ti aramidan da iti rancho! Anya ti aramiden ni Gringo no maamuan na nga ingatan ni Marisol ti rancho ket papanawon na ida. Anya met ti pampanunutan ni Rafael nga aramiden. Gagayem, di uliwan na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!